Sawa. Akewe turasanga ico. Uvuye heno? Muri Douche so, muri Douche ni ngaho. Je nawe turasanga ico. Yamva muri Douche. Yiwawe. Wana nabonye na Jospin ari horayo. Akamara matsa karama mwisi. Ubu rero wibonye. N'umwana wanje Douche atinya kwinjiramo. Wabonye ko wari wowe kwinjirayo ukaja kogerayo utabatanga ugenda gusiga ivyo. Icumba jewe njyambamo n'umugabo wanje. Sinahona n'umugabo. Niwaho nende yaguhe ushaka kujana. Ndakubaza. Nijyari Jospin. Urigera mubona mu cumbi wanje ngo agiye koga. Jewe atamaje kunsaba uruhusha. Basa mbya ati mama ubona papa ari hari ngende ko. Wewe tukutandira imbere y'umuryango uva mu cumbi wanje kukurayo. Kubera atawuhari ucugomba kwigira ibyo ushaka inganga ukinjira mu cumba cy'uwanje ukagenda ukambura byose ugatabatanga ugashira hejuru sivyo ukaja muri Douche uko yakubwiza ko ngaho umwana wanje hagiye kuja kwirabanganya uzaje kungara ko je usungara ko utabona ko je ndi muvyeyi wawe. Avuye muri Douche gusa tagira indero gusa bara twaje ngana gutekeza gasanga nagusoye nakwiruka kana tajambo yose akuvuga ngaho gena arefu kareha n'igiti genasi naho igiti cyo bari kirekire nk'umuhini wiseko ubu wibonye tugiye dukutanira imbere y'umuryango wanje nguvuye muri Douche yanje ko nero nta hondo wanye kandi murabona aba Jospin agenda koga muzatari hari cyane nagiye koga wagiye koga kandi ubwo umutima gwa narinde rugiye je naramubwiye naramubwiye ati wowe umuhungu uzanye ngaha wewe kuko wowe ugisika gusa ukicana mu ntebe yanjye narakubona we kuri isema y'umuhungu nuko mzakuze nicare numva ko mubana nanje umve nuko umutima kura n'ubu ndiko ndavuga mzavuze n'umwana mu bandi nisanzure numva heho nuko mundunguruka rero ndibaza we nakubashe kandi nakubaha ngwanda gufata umwana wanje ngaha mu nzu sivuge yego vuge ndashaka ndakuzuragura amaso ko nuko utagira indero kandi abana mwese mwari mu barabara ariko mumetse Shireka sawe wese nanabwiye uza kumwegera isema z'abahungu ngaha Shenibatse urabona uko nyine umubona meza urakabona reka ndabona yasigaye yibonye imifuwa atebaza ko abantu bose ngahanye yobaca kakabarengana nanakimo wagite bamufungira imifuwa ukacukura ari impunzi wabibone hako birengeye no kunkuru yanyise yahejeje polisi soma short chip nakubwiye ati ibintu yakoze ari ukunyambura yahejeje uyu nyene uyu Segarambeshe polisi usibifuza kurira kusani ngira Segarambeshe jewe umviriza ari ukunyambura ubwambure bwanje yamaze kububona Segarambeshe utagira polisi utakumwegera isema cyakubahira polisi oye nivyo twavuganye Sisira murungutse nareke kumbesha yarengeye kuntunguruka muri Douche Segarambeshe ivyo yabirengeye yangonye burundu amaso kujya polisi bica kintu namukuru wewe wamburashika abona ubwambure bwanjye nawe wacendiganye nawe none asigaje iki kuri kutagenda nakubwira ubegera isema z'abahungu babayibaho natulindire no bica bihindura iki ubu nawe oya yakurungurutse vyahe kayira dufate ingingo
fata ingingo nk'umuntu we nawe yakurungurutse ubu ntacyo usigaye kumwereka bose Yaravye. naje yewe n'ubwambure bwawe bwose ubona None nakurungurutse atari wowe wari kigaragara pe. sawa Boris manza ubu sinamutwamora ingumu kuko jewe bisinokugamba manza Boris ufite ikibazo nyawe utagira indero kandi nandaya no mu gira ishati unja kumurungu Yaravye. sukunduka gusa mukabikubwiye uri ngaha turi twese wagiye kumurungu kweli Yaravye. sinakubwiye ko atari sukundunguruka gusa yabonye amazi kuyandu bwambure bwose biroroshe nije nahuza Boris nicaye kintu wakoze Yaravye. oya basi mbwira wewe wakoze Jasira buruguru. kandi umenye ujya kari umuvumo n'umuvumo utatu ahantu hose uzoka mama wawe Azaze vuye koga muri douche. Galwani. wewe uvuye koga muri douche Gusa cyonyine. Kandi nacho. madame urashaka kumushwana vraiment avuye muri douche Nacho spawara. n'isuku aba ariko arakora isuku adakogera mu cyumba cy'iwacu icyumba cy'iwacu niyo yagiye kogera muri dushe Just spawara cyayo kandi wabwiye. Navuye koga muri douche. nani ugomba kuri kumukuru umuntu avuye koga muri douche ariko akora isuku mugabo cyumushwana muri dushe tugatangira imbere urabega bikorana no kumvuga oya nije nabimubwiye azarafata umwanya yoga ntibaza ko atakibazo na kimwe kirimo kandi Boris tekana rero kora rero nimba tugutangira imbere y'umuryango wanje w'icyumba cy'iwacu nawe avuye kogera muri dushe y'iwacu ushatse kuvuga ko uyu Boris ari we yokogera muri douche y'iwacu oya niko tugicongereza hasi Boris ndakubaze wogeye muri douche y'iwacu rimwe kabiri Boris wogeye muri douche y'iwacu we nimba murabyaza n'ubwambure bwawe yahejeje ubwambure bwanje yahejeje wogeye muri douche ibintu y'iwacu tubarekayo natutse Wabwiye. Ndubwara nkaho n'abandi. Kandi just spawara cyakubwira. baturindire yeyo kuko abagore ndabaze shop kubeshira Wabwiye n'umwe. wogeye ego canke oya wogeyeyo Wabwiye n'abacho. urabona ingana suzugura umugabo ariko namubenga ngira ego canke oya wogeyeyo urugusuzugura Jegura abacho. urugusuzugura bikira amazi rero Abacho spawara. urajya nasohoke wogeyeyo rero no munsi mbere Ora abacho spawara bagera wabwiye. Gira Umwana nkaho. gira neza wogeyeyo canke ntiwogeyeyo nureke kubwira ko sinabubwira Kandi wabwiye. unawe kubera kumeza uko kuri abana bose basuzugura nka muri ningobo zanyu bunyane zatangiye Ubwiza mbwira wogeyeyo canke ntiwogeyeyo Chenogeye sasera tete. sinakubwira sinakubwira kuba ukogera muri douche y'iwacu Ndetse kubera nabonye abacho spawara batari kandi bavuze ko n'umwana nkaho. umviriza arakubwira ikintu kimwe Bibiliya yonyine ivuga ngo icyumba cy'abubatse cyubahwe n'abantu bose we wahubatse nkande urabonye ubwambure bwawe mbwira wahubatse nkande Jese namubonye si yarari. ibyo tumarika n'ubizi muri douche ndi iwacu icyumba nacyoswe niyo mpamvu umwana wanje yatumye n'ibyari ujya muri douche yaciye iwacu Wambwiye numve ko ndi umwana mu bandi n'abandi bana. ni wowe muteko N'abanyene ndakubwiye barabajya. ngo uri umwana mu bandi ucuzana muri douche y'iwacu jenga rose nawe rero tuvugana navuze ati ingobo sohoke nta kibazo natati ingobo hanze Boris naragutoye ndakuzana ngaha ndakubwira ati ingubeho nk'abandi ube mu bandi bana uri umwana mu bandi mugabo ugeze ku rwego rwo kuja mu cumbi iwacu sivyo nabwiye turabigana yanjye yicu haguruka nivyo ndagusa haguruka ntaco haguruka genda utore impuzu zawe genda utore impuzu zawe Asibo baje. afisita nitse muka ariko namukabi ntaco nawe uzi nimba y'umwana wanje akuraha ntaco reka tore impuzu nayatuko nta nimwe navuze ati nizo umwana wawe ni wazigutse none yicaye ngafise mu naje navuze ati rero wabaye mwiza aba muzima yicaye ngafise mu impuzu yambaye siko namukabi umwana wawe Baba basinto. Boris utore impuzu genda utore impuzu zawe sivyo atwara imbuto zawe umviriza atwara imbuto zawe shari ntabwo namuzi nimba y'umwana wanje akuraha inzira yambaye yacekeraga kutenyana yace ataniye boye bagi sawa rero nafashe ingingo nk'umuntu w'umugabo nabuzi impuzu ni uzigura we ati kundogera ba oya ni uzigura urasema abandi ngero usanga mu miryango niba y'abarara byashitse agashaya siko yahora ariko kubera ko yubahutse akinjira mu bwami bwa mutara ntegerezwa kumwirukana wewe rero yego umwana narakubwiye kuri umwana icyo nshoboye nzohora ndakigufasha mugabo utabangaha
hano hirya wagize nabi ndakubwiye ngo uri umwana mu rugo ntibisigura ko uca wigira ibyo ugomba byose ntabwo ukuntu wambaye mu cyumba iyo ndagusanga uri indani mu cyumba wambaye n'umugore wanje ari yaje saba ndakwagiriza ko wamufashe ku ngufu reka kugucumita no gucumita ku mugore iwaje wowe rero ntudusubire n'ubundi munsi n'ubundi muntu azokwizera akaguhindana akubwira uri umwana ngo urafise imipaka nugomba kwisanzura nk'uko umwana wanje yisanzura ngo yaragiyeyo none yaragiyeyo yari damda